er þið kannski til að koma með restina? Nýi kokkur. Kanntu eitthvað elda? Eiginlega ekki, sko. Vestmann er að þér að lóta. Hvernig stað þér? Leðin í lettir að... Það var að horfa á ókindinu. Já. Og? Það er að fara út. Ég ekki segja með hvernig hún endar. Lengi í sjónum. Nokkur klukkutíma, kannski sex. Sex klukkutíma. Ég er búinn að finna það. Ég tók ég áki sem að synti að Vestmanninn. Sundlaugur. These are some volunteers who signed up for the tests. Royal Navy. Það er fræður. Eiginlega þjóðhetja. Gerði nú vel kenna hann að bjarga sjálfum mér. Það er ekki allir reynt að gera það.